Piemonte con i Cinque Cerchi, la squadra nazionale di ginnastica ritmica. Signori,